Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Huʻihuʻi ʻa e fakamamafa. Potu folofola, Hepelū vahe 12 veesi 1. ʻAua, pea ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe ha ʻao kau fakamoʻoni ʻoku pehē fau, ko ia ke tau huʻihuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē, mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai, pea tau kītaki atu ʻetau lele he fakapuepue kuo talahumaki mai ʻiate kitautolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi hoku laumālie ʻa ʻeku aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ni. Pea ʻoku ke ofongi ai au ke u huʻihuʻi ʻa e ngaahi fakamamafa kotoa pē, ʻa e ngaahi angahala ʻoku ne kāsia ʻa ʻeku moʻui. Pea ko ʻeku lea pē ia Sīsū, fakamolemoleʻi ange au. Kuo lahi fau ʻa ʻeku fakamamafa he matelie ʻo e māmani ko eni, pea u moʻua ngofua ki he oʻi ʻa hoku kakano. ʻEiki, fakamolemoleʻi ange au, pea ʻoku ou hula he taʻataʻa ne lelepa he funga ʻo e kolosi, tuku ke ne taki pea seʻe, pea ke ne tokoniʻi au ke huʻihuʻi atu ʻa e ngaahi fakamamafa kotoa pē ʻo e moʻui, kau sio fakamamaʻu kiate koe. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko ʻetau lea pē ia, fakafetaʻi ʻa hono ofongi mo hono fakahinohino kitautolu he ʻaho kotoa pē mei heʻene folofola. Tala mai he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamoʻoni ko Sīsū Kalaisi ia, te ne fakamoʻoni maʻa kitautolu he ʻaho ʻe fakamaau ai ʻa māmani. ʻO kapau te tau fakatomala, huʻihuʻi ʻetau ngaahi angahala kotoa pē, ka tau tui ki hono taʻataʻa ke tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko e pole ia maʻa kitautolu, kaungā taau pē mo koe Sīsū. ʻOku tuʻunuku ʻa e māmani ko eni ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ia ʻo fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Ko ia, ʻoua ʻe toe fakamoleki hotau taimi he matelie ʻo e māmani ko eni, ka tau huʻihuʻi atu ʻetau ngaahi angahala ʻaki ʻa ʻetau faʻa lau ʻa e folofola, pea faʻa feohi maʻu pē pea mo e ʻEiki mei he ʻaho ni ki ha ʻaho te ne toe hoko mai. Manatuʻi, huʻihuʻi leva ʻa e ngaahi fakamamafa ʻo e moʻui ni, ka tau kītaki atu ʻetau lele he fakapuepue kuo talahumaki mai kiate kitautolu, ʻo tau sio fakamamaʻu atu ki he takimuʻa. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.